Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ mehˍ. Ha lehˬ dawˇ sha ve kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ leh nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ 28 awˬ tawˆ ehˉ 1 leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hpeuꞈ g'aw nyi sheˍ, hpeuꞈ g'aw nyi sheˍ. Japan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Zen k'oˆ ve awˬ liˇ htaꞈ yuˬ ve hpaꞈ co yehˬ lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hpaꞈ shi k'oˍ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ mawˇ la ve pa taw, yawˇ g'a suh la yoˬ. Chi pa taw yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, a shu teˇ g'aˇ hpaꞈ yehˬ chi hk'aw lo awˬ hoˉ te tuˬ, leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon, leuˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon, hpaꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Hpaꞈ lonˉ tcuh piˇ ve g'a hkanˍ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ hoˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, hpaꞈ chi yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ pfuhˇ tawˆ taˍ ve shawˉ teˇ k'u diˬ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Shawˉ chi yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ tiˉ pfuhˇ a ve yoˬ. Awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ceh teˇ g'aˇ pfuhˇ ve yoˬ. Yawˇ ceh teˇ g'aˇ hpaw nyi ve yoˬ. Chi pa taw shawˉ chi htaꞈ piˇ leh, biˬ doˬ oˇ ve htaꞈ hpaw, biˬ doˬ oˇ ve hk'aw hk'a lehꞈ htiˇ a ve liꞈ htiˆ lonˉ yuˬ tawˆ la tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw chi teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ htiˆ oˇ ve htaꞈ ca hpeuꞈ ve leh yuˬ ve yoˬ. Chi hpaˇ lehˬ, hpaꞈ yehˬ teˇ yehˬ ve awˬ hoˉ hpehꞈ la-oˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le dawˇ ve, htiˆ laˇ ve awˬ htiˆ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh oˇ kaˬ lo teh leh k'o, suh la paˇ neˇ ve chaw chi k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui aˬ puˍ awˬ piˇ co-e taˍ leh, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ, hpaꞈ yehˬ chi htaꞈ awˬ hoˉ te laˬ ve chaw lehˬ, liꞈ htiˆ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, chi ve hk'aw k'oˆ a laˇ ve hk'a shuˍ ce ka leh laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ kaꞈ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ taˉ leh, hpaꞈ lonˉ chi suh ve yoˬ. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ a tuˬ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh liꞈ htiˆ lonˉ chi ve htaꞈ g'a ve awˬ hoˉ g'a te paˍ chi yawˇ dawˇ nyi ve, Aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ a naˬ htoꞈ ma k'oˆ a naˬ shiˍ gaˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, meuˇ caˇ ha caˇ awˬ hoˉ te paˍ k'oˆ laˇ ve ceh tiˉ na leh te laˬ ve pa taw, yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ k'oˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi maˇ g'a leh shiˍ gaˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Liꞈ chi htaꞈ hpeuꞈ nyi a le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, shiˍ gaˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ shiˍ gaˇ k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ htaꞈ hk'a leh ce ka laˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Taˇ hpeuꞈ nyi mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hoˉ a taˍ leh teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ, a shu kaꞈ maˇ hpeuꞈ nyi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ laˬ taˉ ve k'oˆ ve ceˇ. K'o nawˬ kaꞈ taˇ hpeuꞈ nyi k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve hpeuꞈ nyi a tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ hoˉ te paˍ chi ve chaw hpa htaꞈ hpeuꞈ a ve, hpeuꞈ a ve htaˇ liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ taˇ hkuiˇ hpehꞈ ve pa taw, aˬ miˍ beuˬ hpu paˇ lo mui a leh aˬ miˍ g'euˆ nyi k'o mawˬ ve, liꞈ k'oˆ hpeuꞈ a leh liꞈ k'oˆ chaꞈ teˇ k'oˆ peuˬ teˇ k'oˆ hpeuꞈ a ve, teˇ k'oˆ peuˬ teˇ k'oˆ yehˬ ve, teˇ k'oˆ peuˬ teˇ k'oˆ a yehˇ yehˇ yehˬ ve naˉ liꞈ htiˆ chi awˬ piˍ oˬ ve pa taw, hpuiˇ la oˬ ve pa taw, cehˬ e la dawˇ leh a yehˇ yehˇ yehˬ ve, awˬ leh meuˇ te ve teˇ k'oˆ yehˬ peuˬ a htaˇ oˇ kaˬ lo mui a ve hk'a peuˬ kaꞈ, ha ha ha, po htoˇ ve k'o, hpoˆ k'ai peuˬ sheˍ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ k'oˆ taˍ yehˬ a ve htaꞈ te leh, awˬ leh meuˇ teˇ k'oˆ yehˬ baˬ ve hk'a gaˬ, liꞈ teˇ mehˆ kaꞈ maˇ bvuhꞈ a law ceˇ. Liꞈ teˇ mehˆ kaꞈ maˇ bvuhꞈ laˇ ve liꞈ k'oˆ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui hk'a leh htiˇ le haꞈ shaˉ leh, liꞈ k'oˆ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve hk'a suh awˬ hoˉ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ na yuˬ leh te laˬ ve pa taw, maˇ hpeuꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'a suh tiˉ te laˬ ve, teˇ hkui gaˬ leh k'awꞈ hpeuꞈ a nyi ve chaw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ e ve law. Po htoˇ ve, ngaˬ hui meh ngaˬ hui a teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ laˇ e ve a kaꞈ, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ ceh na leh hk'e te ce ka taˇ laˬ laˬ taˉ ve law tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ k'oˆ lonˉ chi ve htaꞈ oˇ aˬ miˍ ceh ve aˬ miˍ beuˬ hpu hk'aw lo baˬ keu leh oˇ kaˬ lo aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh hpaꞈ shi k'oˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma hpawˇ lo cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'o, hpeuꞈ g'aw nyi k'oˆ leh awˬ lonˉ tehˬ ve le awˬ lawn lonˉ hpeuꞈ g'aw nyi. Yaꞈ sheh yawˇ ve liꞈ k'oˆ hpeuꞈ a nyi htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ leh g'aw nyi tuˬ piˇ a laˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a biˇ maˍ laˇ ve, meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ laˇ ve ceh na leh te tuˬ maˇ heˆ. Hpeuꞈ a leh g'aw nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ ha tcuh yaˇ awˬ co-e te leh, ngaˬ hui pa pa lonˉ hui ve awˬ co-e hk'a gaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, 1500 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ pa pa lonˉ teˇ g'aˇ ceh liꞈ hpu a hpeuꞈ leh k'oˆ laˇ ve yawˇ hkawˇ ceh tiˉ na yuˬ laˬ ve htawˇ kaꞈ, Awˬ hk'awꞈ nawˉ Martin Luther k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ chaw hk'a peu-eˬ g'aw cawˇ ve law tehꞈ shiˍ leh, Kaˇlaˇ hpu ve yuˬ tawˆ paˍ cawˬ ve le, G'uiˬ yaˍ teˍ neˇ hui hk'e cawˬ ve, Wycliffe hui hk'e cawˬ ve, Kaˇlaˇ hpu ve yuˬ tawˆ ve, laiˉ ceuˬ ve Jaˍmaˍ hkawˇ yuˬ tawˆ ve chi hk'e ve hk'aw te, awˬ leh meuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la tuˬ te taˍ ve. Yaꞈ nyi awˬ k'o, yaꞈ nyi awˬ co k'o, Liꞈ hpu chi chaw teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh hk'aw lo hpu maˇ piˇ vuiˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a g'aw tuˬ awˬ pon laˇ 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 leh te yaꞈ tawˆ laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hoˉ teˇ g'aˇ mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ laˇ ve ceh g'aꞈ na leh g'aꞈ te tuˬ maˇ heˆ law. Hpeuꞈ g'aw nyi leh a shu yawˇ awˬ to kaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ, shu aꞈ kaꞈ maˍ piˇ tuˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw Liꞈ hpu gaˬ la taˍ peuˬ. Hpeuꞈ g'aw nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Bon maˍ ve liꞈ ka naˆ ve 28, ka naˆ 1 tehꞈ 14 hk'a gaˬ ve htaꞈ g'aw nyi k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ k'o, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ bon k'awꞈ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 te leh 14 hk'a gaˬ lehˬ na yuˬ ve k'o, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htawˇ, 15 te leh 68 hk'a gaˬ lehˬ maˇ na yuˬ ve k'o, hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui hpeuꞈ g'aw nyi leh, na yuˬ k'o awˬ bon g'a ve hk'e le, maˇ na yuˬ k'o hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ pa taw a yehˉ uiˍ jaˇ ve chi ngaˬ hui Liꞈ hpu chi haꞈ shaˉ tuˬ maˇ heˆ, htiˆ teh tuˬ maˇ heˆ, biˬ doꞈ hk'aw keu tuˬ maˇ heˆ, hpeuꞈ g'aw nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ g'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ g'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la tuˬ yoˬ. Maˇ hpeuꞈ g'aw leh maˇ g'aw nyi k'o, shu maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ceh na leh, shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve ceh yoˬ. Shu k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ k'o ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ e tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui g'a ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ. Ca taw ngaˬ hui awˬ pon a yehˉ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ dawˇ leh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu dawˇ oˇ ve htaꞈ liꞈ shiˍ ve teˇ hpaˍ g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'aw maˍ laˇ ve htaꞈ na tuˬ loˍ ve, bon hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ na tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ teˇ nyi le ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la ve awˬ lawn Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 22, 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Yawˇshiˆ ve awˬ co-e htaˇ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon tawˇ piˇ leh, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon yehˬ haꞈ shaˉ paˍ kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo hpfuhˆ nyi htaˇ liꞈ dawˇ teˇ dawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ dawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw G'uiˬsha lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ te luˬ tuˬ ve ciˍ yanˍ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve liꞈ htaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshiˆ geh yuˬ k'ai, Yawˇshiˆ htaꞈ g'aw maˍ piˇ ve. Yawˇshiˆ kaꞈ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aw maˍ ve awˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ daꞈ tuˬ k'awꞈ gu te peuˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ co-e htaˇ te luˬ te sheˆ ve chi htaꞈ ngaˬ jehˇ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˇ htaꞈ ngeh chaweh k'oˆ k'o chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yawˇshiˆ lehˬ liꞈ dawˇ oˇ ve htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai le. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ le. Bon hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te pa k'ai cawˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, oˇ ve nyiˇ shehˆ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, jawˇmawˇ Yawˇshiˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ yawˇ g'a g'aw leh g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 22 ka naˆ 11, liꞈ oˇ ve hk'aw bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ g'a kaˇ htaˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ tzuhꞈ suhˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Dawˇ haˍ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ tzuhꞈ suhˍ ve, meh tuˉ pui hpa veuꞈ deh ve, caˇ tuˬ ce ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na nawˬ hui, G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha te luˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, dawˇ haˍ jaˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve ce. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw htaˇ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ maˇ k'oˆ, oˇ ngaˬ hui meh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ caˇ-aw law tehꞈ shiˍ laˇ k'o, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon Yawˇshiˆ chi yawˇ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon yawˇ te ve, 2 Jawˇmawˇ liꞈ 23 ka naˆ 3 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ paˇ lo huˉ taˍ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ htawˇ ka tiꞈ oˇ hk'e te ve yoˬ. Yawˇshiˆ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ laˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a lehˬ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ te leh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yawˇshiˆ lehˬ yawˇ ve awˬ co-e htaˇ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 4 te leh 20 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn chi g'aw cawˇ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ g'aw laˇ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ lehˬ bon yehˬ hk'aw cawˬ taˍ ve Baˍlaˆ g'uiˬsha, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui htaˇ yehˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ bon yehˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ tuˬ, paw hkuˇ lonˉ Heˉlaꞈkiˆ leh awˬ nu ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh bon yehˬ htaꞈ shaw chehˇ ve maꞈ yaˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lehˬ mawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˍ lo cawˬ ve Keˍdroˍ lawˬ hk'oꞈ lo yuˬ k'ai loˬ. Oˇ kaˬ lo aˬ miˍ tuˉ baˬ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ taˉ ve hk'awꞈ laˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Beˍteˍlaˆ venˇ lo yuˬ k'ai ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh awˬ nu ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'aw lo Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ leuˆ teh taˍ ve Baˍlaˆ g'uiˬsha mvuhˇ nyi ha pa leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ ve paw hkuˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ jawˇmawˇ Yawˇshiˆ g'aꞈ k'oˬ piˇ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw teh taˍ ve Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ htaꞈ yawˇ Keˍdroˍ lawˬ hk'oꞈ lo yuˬ k'ai leh, aˬ miˍ tuˉ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ meuˇ leh chaw tuˬ kuiˬ lo hkaˆ sheˍ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ te luˬ piˇ ve yoˬ. Bawehˇ oˇ ve lehˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, bawehˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma htaꞈ oˉ k'oˍ pui htaˇ veuꞈ deh tuˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ te chiˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ nu ve Yuˇdaꞈ venˇ teˇ hpaˍ hk'aw chehˇ taˍ ve paw hkuˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw kuˬ hk'awꞈ leh, venˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw cawˬ ve tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ chiˇ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ venˇ taˍ mehˍ hpeꞈ laꞈ mehˍ paˉ hpawˇ lo Yawˇshuꞈ te teh taˍ ve, Yawˇshuꞈ te teh taˍ ve neˇ htaꞈ tanˇ kuiˬ htaꞈ htawˇ te luˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon yehˬ hk'aw kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yawˇshiˆ lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ Mawˇlawˆ g'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ tuˉ tanˇ tuˬ, Tawˇhpehˆ venˇ paˇ lo cawˬ ve Hiˆ-noˍ miˬ toˍ kuiˬ lo te taˍ ve tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi htaꞈ oˉ k'oˍ pui htaˇ yehˇ ve iˉ mvuhˇ leh iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yuˬ baˬ piˇ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ leh iˉ mvuhˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ bon yehˬ paˇ lo cawˬ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ Naˍtaˍmeˍlehˆ ve yehˬ paˇ lo teh taˍ ve yoˬ. Aˍhaˆ ve yehˬ hk'oˆ lo Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ te teh taˍ ve tuˉ tanˇ kuiˬ leh bon yehˬ hk'aw Maˍnaˍsheˍ te keu taˍ ve tuˉ tanˇ kuiˬ nyiˇ maˬ htaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshiˆ dawˆ paˆ leh Keˍdroˍ lawˬ hk'oꞈ hk'aw baˬ keu ve yoˬ. Yawˇshiˆ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve Shaˍlonˍ hk'aw awˬ hawˉ hpawˇ lo jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ te teh taˍ ve Siˉdonˍ chaw hui ve Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha ma, Mawˇbaˆ chaw hui ve Hkeˍmoˆ g'uiˬsha leh Aˍmoˍ chaw hui ve g'uiˬsha chi teˇ hpaˍ htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ chaꞈ chiˆ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yawˇshiˆ lehˬ daꞈ kehˬ ve haˉ pui hkuiˉ daw teˇ hpaˍ leh Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ paˆ leh chehˇ kuiˬ oˇ ve hk'aw lo chaw moˍ ko teˇ hpaˍ g'awˆ hpoˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇshiˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui te yaꞈ, yaꞈ k'aw sheh yaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ Neˍbaˆ ve yaˇ Yeˍyawˇbaˍ, Beˍteˍlaˆ venˇ hk'aw lo te teh taˍ ve oˉ k'oˍ pui kuiˬ htaꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ paˇ leh Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yawˇshiˆ chiˇ nyi leh hk'aw hk'oˆ lo tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ ku htaꞈ yuˬ tawˆ leh tuˉ tanˇ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ lo tuˉ baˬ piˇ ve yoˬ. Chaw chi hk'e te ve lehˬ, Yeˍyawˇbaˍ te taˍ ve tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ awˬ lawn a sho-eˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yawˇshiˆ k'awꞈ chiˇ nyi leh tawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaw taˉ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve tuˍ hpfuh htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ lehˬ tuˍ hpfuh oˇ ve a shu ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Tuˍ hpfuh oˇ ve lehˬ, chi beuꞈ nawˬ te luˬ piˇ ve tuˉ tanˇ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˉ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve tuˍ hpfuh yoˬ tehꞈ, Beˍteˍlaˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yawˇshiˆ lehˬ, Hk'e k'o, yawˇ ve tuˍ hpfuh htaꞈ taˇ htawˇ, yawˇ ve awˬ moˍ ku htaꞈ taˇ yuˬ tawˆ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ ku teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Saˍmaˍriˆ venˇ lo ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ moˍ ku teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ yuˬ tawˆ piˇ. Jawˇmawˇ Yawˇshiˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ venˇ teˇ maˬ le le hk'aw k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ te teh taˉ ve awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ. Beˍteˍlaˆ venˇ hk'aw cawˬ ve tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve hk'e, tuˉ tanˇ kuiˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ oˇ hk'e te piˇ ve yoˬ. Awˬ nu ve g'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ lo tuˉ baˬ piˇ leh, tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'oˆ lo chaw moˍ ku g'awˆ hpoˆ leh tuˉ baˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yawˇshiˆ Htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te luˬ piˇ tuˬ ve le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi nyi a nyi le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ maˇ te cawˇ ve hk'a biˇ te keu taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yawˇ lehˬ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, bon yehˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ g'aꞈ te luˬ piˇ ve, mawˇ paˍ sheˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ te luˬ piˇ ve, maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ te luˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yawˇshiˆ hk'e taw taw chaw teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e maˇ te k'oˆ ve, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yawˇshiˆ hk'a shuˍ, nyi ma hk'a peu-eˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, Moˉseˍ piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ jaw sheˍ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, Moˉseˍ k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve Yawˇshiˆ mehˆ k'o maˇ cawˬ. Chi pa taw Yawˇshiˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ gu ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh, chaw mawˇ co-e htaꞈ taˍ leh teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve k'o, g'a yuˬ baˬ ve yoˬ, g'a te baˬ ve yoˬ, maˇ g'a sheˉ lai chehˇ. Chaw mawˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ te laˬ taˍ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Yawˇshiˆ hk'e le haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ tuˬ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh, leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ yawˇ a htoꞈ ma te le, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ caˇ ve yoˬ ce. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 21 te leh 23 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yawˇshiˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ dawˇ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te tcuh ve yoˬ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ co-e htaˇ maˇ heˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ leh Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ maˇ te. Yawˇshiˆ uˉ peunˍ chehˇ ve 18 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaˇ, yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te ve yoˬ. Nyi, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo taˍ loꞈ la ve awˬ yanˇ taˍ leh, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ hk'aw leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, Daˍviˆ, Sawˉlaꞈmonˍ hui kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te taˉ lawˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le, Yawˇshiˆ lehˬ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ pawehˇ lonˉ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'oˆ ve chi taˇ leuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shu ceˬ g'a te ve htaꞈ ponˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ caꞈ laˇ taw laˇ ve, feuˉ laˇ deh laˇ ve g'a hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Chaw teˇ g'aˇ dawˇ haˍ chehˇ laˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ ha lehˬ chehˇ htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te cawˇ ve awˬ chi yoˬ. Ha lehˬ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh. G'uiˬsha chiˇ mvuh teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hpeuꞈ g'aw nyi leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ chaꞈ nyi k'o hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ g'a tuˬ le. Ca taw maˇ cawˬ cawehˬ ve liꞈ dawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh kawˇ te chehˇ ve hpaꞈ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, hk'a dehꞈ dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ g'aw leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ g'aw leh, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui na yuˬ leh te k'ai-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpeuꞈ g'aw leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, haꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve Jawˇmawˇ Yawˇshiˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hawˉ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ leh, ngaˬ hui ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, hpu shi ca ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. Jeˬ cha vaˇ cha leh nyi ma luˬ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai leh maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi awˬ pon loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon, Yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ yehˬ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ la leh G'uiˬsha chiˇ nyi laˇ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh a naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a tsuhˇ maˇ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'aw jaw piˇ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hk'aˇ suh hk'a htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi ca ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, haiˬ ve kanˉ htaꞈ te leh tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, loˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ g'a k'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ha k'aˉ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, te tuˬ gu taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ gu taˍ kaꞈ g'a te cawˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo beuˆ peu laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh beh taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ leh dawˇ sha tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh hk'aˇ, yaꞈ taw hkawˇ ka tiꞈ hk'oˆ maˇ g'uˇ ceh ve, laꞈ ka ve yaꞈ k'aw htaꞈ ha htawˇ g'a hteˇ tuˬ hk'aˇ, mawˬ uiˍ ve teˇ nyi htaˇ ngaˬ mawˬ tuˬ yoˬ. Mawˬ uiˍ ve, mawˬ uiˍ ve mvuhˇ tiˉ la ve teˇ nyi, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ g'euˆ baˬ mvuhˇ miˬ lo g'a gaˬ ve teˇ nyi, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh yoˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ hponˇ ka te, yawˇ ngaˬ htaꞈ te chehˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ, ka te tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ jaˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ te, awˬ g'aˇ cawˬ leh yawˇ hponˇ te chehˇ teˇ yanˇ, mawˬ uiˍ ve, mawˬ uiˍ ve mvuhˇ tiˉ la ve teˇ nyi, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ g'euˆ baˬ mvuhˇ miˬ lo g'a gaˬ ve teˇ nyi, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh yoˬ. Teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw chehˇ taˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a leh awˬ g'aˇ yuˬ ve, nyi ma yeˬ chehˇ taˍ leh bon lawˬ leh dawˇ law taˍ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ hk'aw ngaˬ nyi ma yeˬ taˍ le. Mawˬ uiˍ ve, mawˬ uiˍ ve mvuhˇ tiˉ la ve teˇ nyi, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ g'euˆ baˬ mvuhˇ miˬ lo g'a gaˬ ve teˇ nyi, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh yoˬ.